mai he porokaramu koe ni, o koe kai to i a taimia ke ta toe whakamohemohe ai, kai toe a taimia ke ta whakawaiwa inga ai, kai toe a taimia ke ta toe ha sio ke ai me he otua, koe taimie ni, koe taimie ni, ke ke whekunge ki he otua, tana mai whofula, koe aho whomo ui, kai koa bom koe aho, koe aho ne whamo ui, ke ne koe pea mo au. Kore ke u whanga e whatakota pe ua whaki pe me wharenga tae ake te au ke whakahoko atu ai porokalama koe ni. Ko e porokalama hono 7 eni e talanoa ko ia ki he mahuʻiga ko ia o Seusalema, mo he mahuʻiga ko ia o Isireri, ki he ki tautolu kau Karisiane, pe pe foki, ki māmani kotoa, mo he ngahi pureanga kotoa pe o māmani. I e u porokalama koe ni hono fika 7 o kou whaamau ke u lawe pe au talatala noa ai, fika o aki, pe a moe koe aka ko ia o Seusalema. Aka whakalau mārie ko ia o Seusalema. Pe aku, o ku mahu inga opito ke tauhanga o meai. O ku iai ai aka whakalau mārie ia o Seusalema, ku mahu inga i tautolu ke tauhanga whakatoa ngai. Ko uhi, he ku neongo hoko e ngahi whakawhikihi pa moe fe fusiaki i Seusalema i ahoni. Ka koe tū koe whorofola au koe ngahi whakamo'onia i he whorofola au hā tonu mea me ai. Ko Seusalema, ko Israeli, ko Koloia, tau pepe ko whanua tā ofa ia, ki e kakai siu lorotonga e nau whanonga i mamani. He ku iai e Seusalema o mamani pe koe mo Seusalema o Hevani. Ko Seusalema o Hevani o kau whenga ki ai, ka wai ni whelawe e nai mo Seusalema ko o mamani. Ani koe o ku whaamu ko ia e Israeli ke nau hanga ko ia o purei. Pe ko whaampe ke uto o mai ngai wholofola pe me he toi tapu. He unehanga o huluhulu mai ke tautolu e mahu inga ko ia o Seusalema. Pe hake ko ngai porokalama koe ki mua na ku lawe koe neongo o ku hoko a Israeli koe pureanga Seusalema koe taha ia hono ngai kolo ka ku pe koe kolomua foki ia o mamani he ahoni. Ka o ku te kiai ke hanga Israeli o purei whakalukfua a Seusalema pe mo Israeli. Pea ko hono mo niko pau ke hanga e o tua ia. O restoa katoa a Seusalema. Restoa kotoa mo Israeli. Ke hoko ia koe pureanga ia ki e kakai siu mo kai koia o Seusalema. Pea koe mea marie e tau lau koia i e whorofola ai ngahi. Whakamooni koia me whorofola. Ako naki e whorofola me toha sāme ko mai e te vita i ene ngahi. E ne ngai sāme, e tohi koia sāme 87, ves koia hono wā, pe koe no ves koia hono 3. O ku, tūa i e whorofola koe ni. He ko Sihova fungani maalunga. Ko Sihova fungani maalunga. Koe o tua ia. O ku whakairiwhia ia, koe tuilahia ki māmani kotoa pe. Tene whakawaiwai ai kai kakai ke te tautolu. Mo ngahi pure anga ki o tau lalo va e. Mo tahene ngai sāme, o tohi ai a te vita, hange hane ki kite whikaoaki pea mo kolo koini ko Seusalema. A e nau whaamu ko ia ke hoko ini ko e kolomua ko ia o e kakai siu, pea hoko ia ke pure me ai e kakai siu. O hange peu tau lao e whorofola, pea e pure me ai a Jesus Christ e taim tene foki mai ke mo unga orive. Ulau ke e whorofola e taim e foki mai a Jesus Christ tene foki mai ki he mounga orive, tala mai mawhahi ua mounga koe ni, koe mounga te tau pēni na alua sisuna ne foki e ki hewa ni, koe mounga te tau pēni e foki mai ki e Jesus Christ, u hā ia i he kite koe whorofola. I he tohi koe ia, a sāme 48 vesi hono uraki ke vesi hono whāu pe ai, mō pasipasi homo ni mā ai ka kai katoa pe, kalanga ki e otua i he reo o e whiewhia. He ko Sihova fungani maalunga o whakairiwhia e koe tuilahia ki māmani kotoa pe, tene whakawaiwai e kakai ke te tau tolu me ngahi pureanga ki o tau lalo e. Ai e koe ngahi mea o tau sioe ahoni, ai ngahi whakawhikiki ko ia whikaoaki ko ia pa mo Seusalema, ka ko hono mō ni, ko pau ke hanga he o tua tuifo ngahi pureanga kotoa pe. Te nau whenga ke nau hanga o whaoa ai kolomua koe ni, pea mo whanua koe ni ko Israeli, me he pure ko ia e kakai siu. Ka u whakatoa ngai kāinga, koe whanua tala ofa ni koe nai palomesi o tuaka e palame, ai ni koe ko Seusalema, ai ni koe ko Israeli oe ahoni. Ai whanua koe nai palomesi o tuaka kia e palame ke mamahe me he whitu, ai a koe ia na ne tupu hake ai, o ne whanonga ke whitu, koe ke ne ilo ia, nai talang pe o tua alu ki e whitu, Teu atu ke te koe, ko fitu ena ke tarangi o toko whewhitu. Kana hanga pehe o tua i hono lau mario ta taki a Abrahame, ke ne whanonga ke au ke whanua ko ni o tala ofa. I toi ko ia a Same 87. O ia ia e wholofola i tahai o kuhai me vesi hono ua vesi tolu. O ku ofa lai hake a Sihova ke ngahi matapa o Saione, i e ngahi nofoanga ko toa pe o Sekope. Ai kolo e o tua, O kalano ake a ngahi mea ngole lei ia te ia. Ai au kuhanga he same ko niu te tala mai kere kau tolu. Koe ni ai kolo o e otua. Koe ni ai kolo nai whiri he otua. Ke nofo ki ai e kakai siu. Ai ni ko ia, o kau hoko ia, koe kolo mua o miwi alu ki ai ngahi ongo ongo i he konga koe ni o kau mo ui. E tohi ko ia Isaia. Vahe nima ngo fulu mataha. Pea ko hono vesi hono tolu pe ai. Koe uhi e whakawhie mārie i e Sihova a Saione. Tene whakawhie mārie i hono ngahi potu lala ko toa pe. Pe tene ngaohi hono toa wha ke hange ko i te ni. Pe ko hono pouri aki o hange ko ngo ue o Sihova. E ilo ia ia e whia mo neke neka. Koe whakawhetai pe mo reo ko ia o Same. Hanga e tohi koe na Isaia o ne toi whakamatala mai e me te tau peke kau tolu. Ai mahu inga ko ia o e kolo koe ko Jerusalema, ko e kolo e ni peu tau phe, ko e kolo mua ni o mama ni. Ai au ko hanga ki a mama ni ngai mea lai hoko i ongo ongo, tau wha mamata mau pe ki ai. Pea o ku hoko ia, ko e tau phe, ko e taimi, ko e wasi lau taimi o tua, ko Jerusalema ia. I tau hanga whātonga i e ngā unu a mama ni aho ni, o tau unu unu au kau tolu ki e tunga, pe ko e taimi mahu i ngā pito, ai tau moui ko ia i mama ni. I e tohi ko ia a Isaia wahini mata a vesi ai pihono taha ono. O re tala mai e whorofola ko ni ke te kau tolu. Pea kua ai e ku ngahi re aki o ngutu, pea ko fufu ko e aki ai malumalu o hoki ni ma. Ko uhike tō ai ngahi langi, pe ai mo e ngahi tuunga mama ni, pe pehe ki Saione ko koe ko hoku kakai. Kai ka siu e palofisai e whorofola, ki e wheituu koe ni o kui koe ko Jerusalema. Ai au tuu ai a Saione, mounga Saione, mounga Moraia. Ai mounga koe ni nau talanoa koe ki ai, ai au lotonga tuu ai tempare koe ia o Islam. Pea unau claim e ki nau tolu koe potu maoni oni ia hono fika tolu koe ia o e kakai Islam. Ka ihe tū koe ia kakai siu ia koe potu maoni oni fika urake ni ia kere ki nau tolu. Ai ni koe ia o Saione. I he mahu inga koe ia pea mātua ki kehe koe ia o Saione mo Jerusalema ke kakai siu koe potu maoni oni taha i kere ki nau tolu. He koe potu eni lai whiri he o tua ke ai hono huawha kene awhio ai pea mei Jerusalema. I he tohi koe ia a Same te au tolua o te toe lawe pe ki he mea tau koe ni o kou talano kainga. Tau sio ke ngai whaka mo oni ai whorofola, whika o aki mo whitu koe ni ko Jerusalema, whitu koe ni ko Saione. Aia koe ni lawe ngai whaka mo oni koe ni, whika o aki mo Saione, tā o kui ai a e aka ia o Jerusalema. O kui ai hono aka whakalau mari, o kai koha pe koha kolo pe. Koe ke pe koha kolo pe, he kai ki te aha whitu e mamani, pe koha kolo e tatau mo Jerusalema. He kui ai hono aka whakalau mari e ona ia, o mahu inga ke rikau tolu, ke tau hanga whakatoa ngai, ai mahu inga ko ia o Jerusalema, ke toenga ko ia o mamani. E tohi ko ia a Same te au tolua, o toe lawe pe whorofola heni whika o aki pe mo Saione, ko whapeke u hanga o mai ngai whorofola koe whakamo onia, ai mahino ke rikau tolu, hono hanga e o tua whiri a Jerusalema, koe kolo ia o e kakai siu. Same hono te au tolua, u tala mai i he vesi ko ia hono taha tolu, ke he vesi ko ia hono taha walu, tala mai whorofola koe ni. He ko whiri e Sihova a Saione, ka ingi siki he koe mounga koe ni utua e tempare muslimi, o kui e koe mounga Saione. Ai a koe ia, o totaun ke tua e tempare koe ia. Ai koe nei whakaauha koe ia Solomone, mo tempare koe nei whakaauha koe ia he taimi o Helota, koe whitu ue ni. E, ai na ulawe ki ai koe Wailing Wall, koe whae loto e kau kai siane mo e kakai siu. E tai ko nau alo ai koe ki Israeli, o ku ngata pe nau lotu nau tolu ia i he mounga, i konga ki lalo e mounga. Koe funga mounga au tuu ai e tempare koe Moslemi, ka koe ni kuhanga he whorofola heni, o ne tala mai ki kau tolu e mahu inga koe ia, o Saione, he koe potu maoni oni e, koe whitu e na ai e Sihova, hono hua whake tuu ai. Te hoko te ulau e whorofola e vesi tātolu, o pe ai, ko hoku malolo anga ni o tāngata. Sio koe hanga pe whorofola heni o palofisai mai. Pe o tua te ai e ni ko hoku malolo anga o tāngata. Ai e ko hono uhinga ia, he kai ke toe ngata ia. A ene hoko ko ia Saione, mo Jerusalema, Koe kolo mahuʻiga ia ki he otua. Me pehea rewa he Westani mā, koe mo oni te utāpua ki lahi, hono mea ka i, te whakamākona a hona u kau masiwa aki ai mā, te whakakowhoki ene kau taula iki aki ai whakamoui, pe ko ene kau māonioni i tēnā u kalanga o reo lahi i he whiwhia, te u ngaohi ke moto ai ai nifo o te evita, kua u tuutūni ai māma, maa e kupani, te whakakowhoaki hono ngahiwhiri ai mā, Ka e mauiui a hono tātā i a te ia. Kainga, mea whaafua moni koe palofisai o ku hanga e te vita o mai heni, i he tohi koe a Sam me te au tolua one lave ai whikaapa moe kolo koe ni, ai mahuinga koe ia he kui ai hono mahuinga whakalau mārie o Seusalema, ki he anga koe ia oi moui oi kakai siu, moe moui ai moe moe otua mahuinga ai ki he otua hena re whiri, ai whitu koe ni ke ai hono hua whai, pea mahuinga o pito e kolo koe ni ke te tau tolu kau Karistiane. He kui ai e tau whelawe i e tau tolu ia moe kakai siu whakawhou i e Jesus Christ. He kui ai e kakai siu wai moe kakai sentaire u tau kau ki tau tolu he kakai sentaire wai moe kakai siu pa wai moe kakai e taha. Koe kakai u nau maua Jesus Christ ki loto ki he nau moui o ku lau ki nau tolu koe kakai ai otua koe sino ko ia oe otua he ku nau ai ki nau tolu a Christ ki nau tolu pe ku lau ai ki tau tolu koe whanau whakalau mārie ai otua o whakawhou ia Aperahame koe tama ia o kakai tui ko tau pe pe ku tau lau ai pe tau tolu ia Seusalema ko ho tau kolomo a neongo e tau nofo i tonga Kau tau lau i tau tau Seusalema, ko ho tau kolomo a ia tau tolu, i he tau tānoa whakalau mārie, he ukai kua uhinga pe ia ki a whitu, kau uhinga ui ai hono tawha aki whakalau mārie ona ia. Ai whitu taki ko ia Seusalema, ai ia ko ia tui Isleri, pea mo Seusalema ko ia i Hewani, ai au tau whahiwa ko ia whikaku mo Seusalema ko ia. Ai au whawhakaukau e tō lahu nau pē ki nau tolu ia. Mahu inga nge pē e Seusalema ia o Hewani, e Seusalema ko mama i kai. Na iai e uhinga na hanga he otua o ngauki a Seusalema. Pe ko Saione, mo unga Saione koe ni, ke hoko ia koe whitu o ku maani oni ki he otua, ke hoko koe whitua, whitu ke malolo ki he otua, whatoa nge kainga. Ko taimi na ngahu ia tempare, na iai pē whitu ia na maani oni na tapu ke whaalu ki ai. Na iloa pē koe potu topu tapu. Nei tapu ki whaha alu ki ai, koe taula i lahi pena e pau ke hu ki ai. Tua taha i he tau, me ka pau na e whai anga hala e tau taula i lahi, na e pau ke toho mai hange whakatapu, aki mai ai mai ana e ha'i hono konga loto, koe uhi, he ukai ke lawa ke hu ha taha o kuanga hala, ke potu koe i au maonioni, kono uhinga ia o kou pehe ai, o ku maonioni e kolomua koe ni o Israeli, a Seusalema. Pe ka mea u kau fiafia ai he mea na e whai e Donald Trump. President ko Amerika, ene o mai ko ia embassy Amerika one whokotuu ko ia i Seusalema, ko uhinga ke whakahae ki Mamani pe koe kainga mo mea mahi porokalama e ahu koe ni. Koe ka mata e ke hanga e he otoa, one whakamoui pe ne whakawhoki a Seusalema ke lawa ke whakakato ene palofisai koe nei whai ko ia ki a Epalahame no i tanga ke teu atu e whanua ma au. Manatu koe kei mua nei mo Eparahame nei te ki ai ke tuu e wa Eparahame ia i he wheitu koe ni. Na mo Mosesi ene taki e kai siu, no whakatawa tainga lau tolu koia me Isipite, nei te ki ai ke tuu hono wa e ona ia i he whonua e tala ofa. E talunga mo so siu ana ne whai ai tuu uta he wheitu koe ni, kai he tainga tau nei kai ke nei kai ke pehe ko whonua ni nei riaki. Na iai pe ka kai nei he wheitu koe ni, kana e pau ke ki nau tolu ke nau whepaki pa mo i ka kai koe ni, Kai lawa ke nau claim e palau mes ko ia, nai oangi heo toa ki nau tolu ne tarange so siua. Koe wheitu ko tape te ke ai hova e ai, te uwhakia ke ne ko e hinga ia. Nai pau ke so siua ke ne hanga tau i ngai kolo ko ni, kai lawa ke ne hanga i kuna e whanua ta ofa ko ia, nai tala he o toa ke ne ki nau tolu kainga, o ko whiawhia lahi i he tūnga u kawea i he aho ko ni mamani. Koe uhi o ku kamata ke hanga e o toa, O ne whakawhoki mono whakamaui o Seusalema, koe uhi koe wasi lau taimia ke le kau tolu koe kaukarisiana i mamani. Pea koe ni tau sio ke he whorofola, e ne hanga whakamoni mai ke tau tolu. Ai mahu inga koe ia o Seusalema, pau he uhi o wai ne whelawe e ana ia mo Seusalema o Hevani. He koe ai pea ne whelawe i he koe wheitu uen ku whiri he otua, ke ne ai hono hua whai. Koe wheitu uen i ne pehe he otua, te ai a Hevani, ke ne hao whawhitaulaki ai pa mo mamani, pea me wheitu koe ni Koe kolomoa koe a Mamani, e lawa ke tawhea e tāpaki ke ngai pure angotoa pe. Tawhe ia ke kakai o mo ui, whakalau maharie, ai kakai siu whakalau maharie. A ki nau tolu nau maua Sisu Christ ki loto ki he nau mo ui. Ke tau inas whakataha i he palau mes ko ia, mo e tāpaki nei whaki he otua, pane oange ko ia ki Abrahame, o ku lawa i ki tau tolu koe whanau e kakai tui, koe whanau ki tau tolu, whawhou ia Abrahame kainga. Oku lahi a ngai whakamooni e folofola, oku ne talapa tonu mai ke te tautolo, e mahuinga ko ia o Serusalema. Ko ro uhinga ia oku kaikeu teitei tu i au ia. Kia whai nga claim i oku whai e he Islam, ki he konga koe ni o Israeli. Oku kaipekeu teitei tu i kia e kohono uhinga, he kui ai e folofola o tua au ne tala mai ke te tautolo. Ku hanga he o tua whiri e Serusalema, kohono malolo anga ia o taengata pe taengata, ai oku hinga ia. Ka i aeha taha au ne tungene hanga o whaoa a Serusalema me kakaisiu. O whepakia pe moe otua, o koe whepakia mo ha kakaisiu pe mo ha tangata, koe whepakia mo kakaia e otua, he koe tai mai tamai mata ki nau tolu o e otua. Kainga, e kai mua o te laua e whorofola, e te sio ke ngai whakamo oni o kuhanga e whorofola, o te ngoi peho toloto e te whiawhia, i he mea hoko i kuonga koe ni, ai mea na sio ki ai e Tevita i hene palofisai i hono whakarea ia he laumārie o tua ke ne hanga ki kite a ngahi mea koe ni. Ai ni koe au kau sio ki ai aho koe ni. Ai mea na sio ki ai Isaia. Ai mea na sio ki ai Abraham e kai koe na ne ai ai whiraulau hono whaha. E whikau e o tua ke ne whiraulau hono whaha. Koe mo unga koe ia na whai ai e Abraham. A e ne whiraulau koe ni. Na mahu inga koe ne tuhu pe ia ke mo unga koe ni. Koe ne tuhu ia ke whitu koe ia. Na e ai ah te nau pau ke nau tuuta ai. Ko Serusalema ia na teu teu o tua mangi nau tō. Pe neo ngau kai koe whitu o ngātai e tau whanonga. Ai Serusalema koe ia e māmani. Ka hui ai whitu kau whanonga ki ai. Ko Hewani ia, ko Serusalema who ia, ko Serusalema whakalau māri e ia, o tau whanonga ki ai. Pe ka pau ki tau whoki ke whorofola ke ne hanga o mai e historia mo e aka koe ia, o Serusalema. Kere o mai e aka koe ia o Serusalema, pa pehe whoki e aka koe ia o Israeli. Mo e claimi koe ia o whai e Israeli, koe i ngā ko Serusalema. O ko lawe i pēa e whenga e ngai pureanga whakatātā mo e ngai pureanga lahi i māmani. Ke rau hanga o whakatū, ha pureanga, ke na tuku whakataha mo Israeli, whanua, ke hoko koe pureanga Palestine i loto i Serusalema. O kui kai ke upoupou ke tūnga koe ni. He koe uhono uhinga, he kai ke tau loto ki tau tolu ki haua whisi o whakatū, ha nau pureanga i loto i he tau whanuani i he ni tongani. O kai ke upoupou i e whakaukau koe ia, ko hono uhinga, o kui ai e tō tonu ia o e kakai siu ke kolo koe ni, ke hoko ia ko nau whanua, ke nau pure ai, ko nau pureanga. Ka kou wham ke o mai ai whorofola hen ke ni tau tolu, ko hui, he uhanga whorofola tohu i mai ki te tau tolu, he tohe same pahe o noa, au e same hono wa kataki. E tohe same hono wa, toe whai ai pea, rea te taupe, o whai he o tuaki ngai whiri ko ia o Israeli. I e tohe ko ia a same hono wa, me he vesi hono uraki, o pea e whorofola, koe haa o mataliri ai hi te ni, pe wharau lau loto e kakai ke mea noa pe. O tūhake whakataha e ngai tū i o māmani, pe whakakaukau whakataha e kau pūre ki a Jehova moia kua ne pani o pehe. Ke tau motuhi e na ngahi hai, pari aki e na ngahi a fō i te tau tolu. Ko ia unofo i ngai langi e kata ia e manuki a Jehova ki a te tau tolu. Pe tēnei toki whorofola ki te nau tolu i hono hou hau. Pe whakamamahi e ki nau tolu i hono tupta makilahi. Ka kou whakanofo e kutu i ki Saione, koe mo unga o eku mao ni o ni kainga. Tau te hanga pe whakatoa ngā i heni. Hono toi o mai i he whorofola heni o Saione. Na e kai vesi lau lau ki mua, au talanoa whikak mo Saione. Whikak pepa mo Serusalema. Koe ni utoi lau eni toi ha same hono wa, au toi talanoa pen whikau aki, pia mo Serusalema, whikau aki pa mo mo unga koe ni. Tēnā me te whakahae tutu oni. Nai pehe siowa ke te au, ko alo koe, ko whakatupu koe i ahoni. Ke ke rea ke te au pa te whake ngahi te ni ke o kotowhia ia. Mo ngahi ngā tānga toa peo māmani mo ou. Te ke mau mau ia ki nau tolu ake wau ka mea. Pe te ke laiki ke lai lai ia ki nau tolu kotoa pe o hange koe ipu mea. Pe koe ni, ke poto mo tolu ngahi tui, pe mau e kona ki mo tolu e kau whakamau māmani. Kauhi a Jehova e manawahe, pe whiawhia i he tete tete. Uma ki he alo, te ria nā hou hau ia, pe te mu auha me he ala, o ka tupu si i pe hono hau. Ok monu ia a nau tolu ko tā pe, ok whalala kia te ia. Whakawhetai ki e iki, ke pot fo fola koe ni, o ne hanga i pe o toi parofisai mai. Ai tū koe ia e otua o ne kau me kakai siu, o ne kau pe mo Serusalema i he aha koe ni, pe mau inga ki te tau tolu, ke tau kau pe mo Serusalema, tau poupou i e pureanga Serusalema me kakai siu, koe ngā he koe kakai whiri ki nau tolu e otua, te kia ke ririu e whakawa e otua e pe mo nau tolu. Koe whakawa na ne whai koe ia pe mo Epalahame, koe whakawa ia o kune kei whai pe ia mā ki nau tolu wao mai ki ahoni. Ka kapau te tau whaam ke tau whoki ki aka koe ia Serusalema, ko whaambe ke tau oku. Te tau whoki ki tau tolu ki he kuanga ko ia o Epalahame. He taimi ko ia o Epalahame, na e ia ia e whitu, na e whaia e whitauraki e tohi ko ia a Senesi, vahe hono tawha, ko whapeke whoki ai ko hinga. He uku kamata me ai a e aka ko ia. Aka whakalau mārie ko ia o Seusalema, pea ko hono mahu inga ia ko ia o Seusalema, ki he toenga ko ia o Mamani. E tohi ko ia ia a Senesi vahe hono ngo fulu mawha, O ku i he ves ko ia hono tahavalu, ke ves ko ia hono wanoa. Kainga, koe ki konga whorofola koe ni, o ku talanoa ia ki he taimi ne hau ai e tui ko, ai toko taha koe ni na iloa pe koe tui oi maonioni ko Melkiseteki. One o mai ae mea kai, moe ma, moe waine, One o mai ia ki a Epalahame, hiri e honohanga e Epalahame o i kuʻi hono ngai whiri, ko ene whoki mai ko ia pea mo e ngahi, i ene he whoki mai me he tau, na e alo atu rewa ai tuʻi koni ko Melekiseteki o oange ai ma, oange pa mo i waine ke te ia. Pea u tau lau i e whorofola heini e tohe a Senesi vahe, ho fulu ma wha vesi ono tāwalu, ke vesi ko ia hono ua noa au pe ai. Pea o mi e Melekiseteki ko e tuʻi o Saremi, Ai mā moe waine, pe koe taula e kia oe o tunga o tua fungani ma'lunga, pe ana re tāpua ki au pehe, oku monu ia a Epalahame, i he o tua fungani ma'lunga aia oku ona e langi, pea mo mamani vesu anoa. Pe ke monu ia moe o tua fungani ma'lunga, aia e kone tuku ho ngai whiri kioni ma, pe pere vai konga whamuimui e vesu koe ni, pea nane tuku hau ke te ia, I he mea ko toa pe, pe koe wharea taha, na ne vahe hongo fulu ki he tui ko niko Melekseteki, ai mea ko toa pe, na ne mau aia, koe ngahi spoil ko ia, o e tau, ai na e mau ko ia e palhami ne foki me tau, koe katoa e ngahi mea na ne mau ko ia, au talamai hia ne folfola, na ne vahe hongo fulu ia ki he tui ko niko Melekseteki. Ai au mahino mai, Na e maalu ngange e tui koe ni, ia Melekseteki, a, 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 e Melekseteki ia e Epalahame. Kona uhinga ia, na e wahe ongo fulu pehe ai. A Epalahame ke Melekseteki, koe tui, koe hinga he na e maalu ngange Melekseteki ia te ia. Oku lawe pe kia e whorofola, i e tohi koe ia hepelu wahe nima ves, moe hepelu wahe fitu, ou toe tala noa pe ai e whorofola whekaaki pea moe tui koe ni ko Melekseteki. Pea o te hapi e toe a Same te au hongfulu, o ne toe tala noa pe ia whika oaki pe mo Melekseteki. Pea i he tau lawe ko ia ki he tui kon ko, ko Melekseteki, ko e tui eni o Salema, pe ko hono uhinga Jerusalem. Ka kutu pe ia ko Salem, e ka koe, ka koe uhinga ko ia koe tuia o Jerusalema. Pea perewa, nane o mai ai mā pe mai waine ke ma'u ia e Palame, hiri ene foki ko ia me he tau ene i ku'i, ai ngahi tu'i ko ia nane hanga o hikona ki nau tolu, e. Pea, koe whamatala koe historia whikaku mo Melekisete ki koe tu'i, koe taula eki ai tangata ai, ai, ai tu'i koe ni, e. Pea, au kau pehepe ki tau tolu, Koe o tua, hange a Melekseteki ene tu'u ko ia ai whorofola, oku hange a Melekseteki ia koha o tua, he koe uhi na e hovare pe ko ka mai a Melekseteki e whorofola, pea hovare pe ia puri e me whorofola, ka kui ai to lahe nau tui ki nau to ko Melekseteki koe tui, pe koe taura ai koe ni, koe taipe ia o Sisu Karaisi pea me whakamotoa. Aia koe na i ai foki ai taula ei ki whakaelone, pe pehe foki taula ei ki Mrekseteki. E aia o kau whaalawe ke i he whorofola, u lawe peke ai whorofola, kau mahino heni na e maalunga ange ai taula ei ki Mrekseteki i a Epalahame. O hao mai ki a Eloni hono taimi ona koe uhi, he koe ngahi mea koe na e mau Epalahame, na e pau ke ne vahe ngofulu e ia ki he kauriwai. Pehe foki ki a Eloni, na e vahe ngofulu ki he kauriwai. A ki nau tolu ko ia i he taimi ko ia he koe taula ei ki ene taha. Koe mrekse te ki pepe fo ki Elone. Aia koe tui aeni pepe fo koe taula eki. Aia koe ngo mea ua na e mao i mrekse te ki, na e lau ia koe tui pe te lau pe ia koe taula eki. Aia koe mrekse te ki u te tau pe ia pea mo e toko taha koe ko Sem, ko Sem. Aia koe taha ni ngai foha ko ia o Noa. Aia koe hau ai pe tuku whakahola koe ia o au mai ki a Epalahame, i tau lau koe i whorofola e ngahi taimi koe ni, o mahino ki te au tolu, Oku hā koe whorofola pe koe anga koe ia ai whakatotolo koe ia ai kau skola i e whorofola, na nau toki hanga ki nau tolu pehe ki nau tolu ia, ko Merekse te ki koe tui, koe taula eiki koe ni, Na e hange e ia ha angelo, hange pe na ulawe koe ki ai. Na e oho ware pe ia ku o ha mai, pe oho ware pe ia, o kai ke ha mai ia. Pea, i he taimi koe ia u taulau ai koe ai ngahi whakamatala i ngai tohi ke ke, wai ngahi whakamatala ka kai siu. Pea wai pe mo whakamatala ia e folafola ai. Pea koe kau ririu koe ia pe tau pehe koe kau interpreter. Pe kuna hang koe ia whakatonglea koe folafola. Na nau hange nau tolu whaka pehe ki nau tolu ia ko Melekseteki ana i kai ko ha toko taha ia. Pe ko ha pesona a Melekseteki. Ka koe fo i title pe ia, na i ui aki ai toko taha. E ko hi, hena e koe Mereki mo Seteki. Aia koe fo i kongaua o hingoa koe ni. Aia nei pehe toko lahi, nei kai koha toko taha e nia, ka nei pehe ki nau tolu ia, koe toko taha nia, koe fo i taha pe ia o ngai title koe ia o e otua. Sae. Koe taimi kau wakai ai ke folofola ai otua, o mahuinga ke nau tolu ke tau hanga whakatonga'i. I he ngahi whakamooni koe me he whorowhora e tohi koe ni as senes vai tā whā ve son tā valu ve sua noa ke hua noa aia koe ia hono tāpaki i koia e tui koe ni Melekseteki a Epalahame e pene pe ke tāpaki a Epalahame e he otua koe tui a ngahi tui koe whakatupu o māmani pe mohewani koe tua maalunga whau i he toi pe tene hanga o omi ho ngahi whiri ki honima teke hanga pure i ki nauto. Tau pere vai konki mui, nai vahe ongo fulu, e Eparahame, ai mea kotoa pe, nane ma u, one oange ia, ki a Melekisete koe tui. E tohi ka same te au hofulu, ko wham ke u ki laua te folofola koe ni, ko he nga i he pot same koe ni, o ke toe laua i whika oaki pea moe tui koe ni, whika aku pea mo Melekisete. E tohi ka same te au hofulu, o pehea i e folofola heni, Same te au hofu. Lai pehe e Siova ki oʻu e ki, nofo koe ki hoʻu nima toʻu mata u, ka oua ke ungahi o ngai whiri ko tunga vae. E whikau e Sihova e tokotoko o ho malohi mei Saione, kainga siko tau te whatoa ngai pe ni e mahu inga koe o Saione, mahu inga koe Seusalema, pepe kike pure i he loto lotonga o ho ngai whiri. E loto matala aho ka kai i he aho oho malohi, i he ngai teunga matamata lelei oi māonioni me he mānawa oi pongpongi, o kuia te koe a hahau oho talavou. Kua whakawa Siova pea i kai ririu ia, koe taula eiki koe o lau i kuonga i he lakanga Melekseteki, koe eiki aia uia ho nima tō mata ū tene tā ia ngahi tui i he aho oi hono houhau. Tene whakamāui he ao i hiteni, tene whakapito e ngahi potū ake a ngahi angaanga, e lawea ia te ia e ulu e ngahi whanua lahi. E inu ia i he vai tawhe ia la, ko ia tene hiki ake ai, ae ulu. Tau whawhetai ki he ki koe ni uto e haere taura e ki koe ni ko mrek se teki, i he poto taupe. Ko hau inga kou tānoa i ke tui koe ni, hamea kou tānoa i ke taura e ki koe ni, ko hono uhinga, he koe aka ko ia o Seusarema. Pe koe kolomua ko ia o Iseraeli, o hui ai hono aka whakalau mārie ona ia, o ka mata mai e me he taimi ko ia o Epalahame, hao mai ke he, ke he taimi ko ni o tau mo ui ai, o te lawe pe e tohi ai pelu wahi ni ma, ves ula ki ke ves ngofulu, o kune toe tala noa pe ki he mea tatau, toe haa pe mere ki se te ki ai, i e whakawhoo. Toe he pelu wahi ono, ves ono tātolu ke ves wanoa, o kune toe tala noa pe ki he mea tatau. I tohi he pelu wahi whitu, o ne toe o mai pe mo e whakaukau tatau. I tohi he pelu wahi valu ve sula ki ke whitu, o ne toe tala noa pe, o ne toe o mai ai pe, ai whakamahara ala koe ni, o ne o mai ai whakamatala whika aki koe ia pe mo e tui koe ni ko Meleseteki. Aia koe anga ia e whakaukau e kau a skola koe ia he whorofola, o nau tala mai ki nau tolu ia, ko Melekiseteki ia, Koe whakawhowhonga ia pe koe taipe ia o Sisu Karaisi, koe ngahi koe taula eki e oku tae ngata a ene whakawhowhonga koe taula eki, pea toe whakawhowhonga koe tu ia. Ko Sisu Karaisi koe taula eki ia. Ko ia e whilaulau, na ene whilaulau i ene mo ui, pe kai ki ngata i, na e toe tu i pe ia. Whawhetai ki heiki. Koe mea ta tau pe ia o tau hanga whatonga i ene whorowhora, o hiai ae taula eki o kulere iange. Koe taura ai koe ko Sisu Karaisi, ai au tau pehe, koe taura ai ki whakamerekiseteki, o ku uhinga ia pea tuhu pe ia ki a Sisu Karaisi, he koe taura ai ki tae ngata ia. A, ai mahina mai ki tau tolu heni, koe o tua koe nei tau ki a Eparahame, i tui koe ko, ai tui koe ko Merekiseteki. Nei tauhi ki o tua mo ta ai koe uhinga ia. Nei whaia e Vahengo Fulu ko ia Eparahame ki a Melikiseteki ko hinga he nane ilo ko ia pe ai tui na ne tauhi mooni ki he otua ai tui koni ko Melikiseteki. Pea koe uhinga ina ne whaia e Vahengo Fulu ki he tui koni ko Melikiseteki ko hono uhinga. He ko hono uhinga. He ko he nane ilo. Koe tui koe ni koe tui ia. Na e mooni ene lotu. Pe kai ki ngatai, koe tui e ni, na ne lotu ki he otua mooni. Pe ne whai ai whainga whakapaapa koe ni, o ne whai koe ia kia Melekseteki. Pe ko utau whawhetai ki he otua, uhinga u tānoa pe he kainga, koe ngā ke o mai ai mahu inga whakalau mārie koe ia, o Jerusalema. Ko uhinga ia o ko tānoa i whikaoaki, pea moe Melekseteki, kono uhinga he une tānoa ia, ai mahu inga whakalau mārie koe ia, o Jerusalema, i taimi koe nei tau mo ui ai. Kai ki ngā tape ki Isiteri, ka kuhi ki ngai whanua ko tō peo māmani. Ele he whātonga i he whorowhora pau te lau i whorowhora. Nai kai ki ngā tape i he wahengo fulu ko ia, o e ngahi koloa nai mau he kakaina e wahengo fulu ki he, ki he taura iki. Ka nai pau ke wahengo fulu ae taimi ko tō peo whai ahau tu tau ai ngoue, ai fuluti, ai vestapolo, ai whangamonumanu. Koe mea katoa pe, nai pau ke nau wahengo fulu e ki nau tolu ia, kai whai hono tāpaki ki nau tolu, e ho nau taura i taura i koni ko Melekseteki. Aia, nei talangkei, tāpaki koe e he otua mawhmawhi. Kai ki ngā tai, tēnei whakahaofi koe, me iho ngā whiri. Te hiri pea e lotu koe nei whai Melekseteki koe ka Epalahame, pena hanga rewa Epalahame, O ne whoaki e ne vahengo fulu o mea katoa pe nane mau, nane oangi ia ki a Melekseteki. Mai e porokalama koe nei, o koe kai to ia taimi ia ke ta toe whakamohemohe ai, kai toe a taimi ia ke ta whakawaiwa inga ai, kai toe a taimi ia ke ta toe sioke ai me he otua, koe taimi eni, koe taimi eni ke ke whekunge ki he otua, tana mai whofula, koe aho whomo ui, Kai kua bom bom, koe ahon, koe ahon e whamu ui, kene koe pea mau. Koa koe ni o whamu i tāku ene koe, ka ena kouma te keu.